Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, nuima nanqyuni ghae-awr zeuzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqnan navluf banqkeuv pan-awr narhaq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma noeqmuiq ma de. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, aryif miqjur nae car-euq dawqcar narhaq ma. Dawqcar heu bymr-aq, Miqyaer Aqkaqzaq deuq-anr gaqdui dui mae laer aer-eu dawqcar tiqbymr pyeuf-eu mae. dzeur, kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya, sheuqnaeq ler sher. Miqyaer-or, ngaqma aqkar Miqyaer-anr gaqma. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher. Shar ma, aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya, sheuqnaeq ler sher. Miqyaer-or, ngaqma aqkar Miqyaer-anr gaqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, miqzaq yoyaq banq-eu muv-eu jeq jav mirnae, maqbi banq maqbi muv-ir ni, yanrdawq khofdawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu hawr-eu, yawjeq majeq dawq-anr nae aertaq-euq yaqmiqzaq-euq garkawv maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf ma lor. Jeular ngae maqnarhaq haw-euq khawf, maqgaq haw-euq khawf, maeqhu paw laejae-awr nae narhaq hawsher. Miqyaer-euq guiqlanq yale taef-a. Aqdui daefzir lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu dawqkawq hawr-eu, aqdui yawdaef daef-eu muiqlar parlar ni, nuinoeq nuidur yawshuif ghaq yawshuif yanya ni, Miqyaer dawqkawq lafkhoer aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-awq. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, banq-eu muv-eu jeq jav-eu mirnae, aqdui bi yanr ni yanrdawq khofdawq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer shifdawq tiqdawq aer-eu, Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr taqbanq taqmuv, aqcawq-euq khaqdzerzaq-anr khawf taqbanq taqmuv laer, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqzaq yoyaq yawkaq banq-eu muv-eu jeq jav-eu baqdanae, yanrdawq khofdawq aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nya laer narhaq sher. Heugar aqdui-anr shif jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, nuima-anr nae bidov lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya le-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yanr-awr yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, sanqpaq Daqbir mrbanq-eu garkawv aertaq-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, myavnuiv khawrgar nae laeq-ir ca-ir-eu mae. Shif jeq tiqjeq-aq, khoeqdawr-eu ircuf-aq yawcoer mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu shif jeq-anr taf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq, aqdui bi ghovshaw nyani Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr khawr-awr dzawgeuf ma. Uqshoe aer dzeur laf-euq yawbae jeq-aq, heulof-aer mae. Nuima-anr nae bidov lar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, khaqmiq sheu mawf-eu nuima-aq, nuima lafkhoer nae dovlar-eu mae. Tsawrhaq-anr bijawf lar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 15 yawnyir 19 lafkhoer hawsher, nuima lafkhoer nae dovlar-eu jeq-aq, aqcawq-anr saef-eu, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu, heulof-aer ghae-eu, maqmuiq maqjaq-eu nuinoeq deuq hawr-eu, tanrjoe joe-eu jaqmyawf myawf-eu aqcawq-anr maqngeur-eu jeq daeqlaef-eu, heulof-aer ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq nuilov deuq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya le-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr-eu 10, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer nawmaf siqduq luf mae. aqcawq naeq-aer jir-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkanr uqduq tanq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqyaq yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq khawf khoerlof-aer mr khaw daef haw-eu mae. Aerkhawf, nawmaf noeqpov noeqpar-eu mirnae, Miqyaer nawmaf-anr iqbax tsiqshawr ghaq-eu mae. Nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Nawmaf Miqyaer-anr tsaqler canrler nyani, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu Miqyaer-euq Yawsanr nae mrtaq ghaq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf sheuqdanq jaq-eu jeq-anr yataq huiq-awr, tiqghaq tirghaq sarjax ya yif mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, aqcawq naeq-aer joer-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Garkawv oeq jeq tiqjeq, yan-awr nae yawqha-euq nuima-anr joeqjaq mr-awq. Yawqjeq yawqnavluf navmaqtser, yawqha nuima-anr joeqjaq yawkhav-aer mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, daefjeq cankawv deuq nuima-anr nae taef-aer yoerdov le-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 24-anr hawsher. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awq. Shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-or gartaf kuirtof maqciq anrni, yawhaiq jeq-anr yanr-awr canr-awq. Maeqghaq tsovghaq-eu jeq maqbi byov-ir ni zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Yasiq tsawrganr-anr yawmuiq paq-aer khanqlanr taq-awq. Aqyawf-aq, nawq-euq daef-eu saflar mae. Khaqyeu tsawrhaq deuq-euq garma-anr taqcan. Maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq-anr taq dzawgeuf. Aqyawfmaf-anr yanr-awr gar dzawdzawq. Aqyawfmaf mr-eu jeq taqmr taqshar. Yawqpaw yawqciq pyawr-awr canjeur-awq. Aqyawfmaf yawlaeq jeq maqya mr nar, maq yufkhav ler-a. Aqcawq-anr maqya lavcoeq maqya lavciv-euq khoerkeuvni maq yufkhav ler-a. Khaqyeu jeq mr-awr tsawrhaq-anr saef-eu jeq-aq, aqyawfmaf-euq gharduq-aq, hawqjaq-awr ircuf dawr-eu navni taefmae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq garma-aq, uqshawq paw bya-eu nanrma-euq yawshaef-anr dur-awr, nanlov coeqlar ngae keuvni ngaeqjawr ngaeqbya-eu mae. Khaqyeu tsawrhaq-euq garma-aq, lavlov caev ngae mir lof-aer yanr-awr, paevtanq paevtov lar-eu jeq-anr maqmawr nya-a. Ngaqli-or, ngaq nae aer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngaq nae aer-euq jeq-anr naqbawr ciqhmr geuf-awq. Dawq khoerdeuq maqbi ir byovni, nawq-euq nuima lafkhoer juiruiq taq-awq. Dawq khoerdeuq-anr ya-euq tsawrhaq deuq-euq saflar-aq, yagar dur-awr yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 6 yawnyir 20, 35-anr hawsher. Ngaqli-or, nawqda nae maeq-eu dawq-anr taqngaer, nawqma nae tsov-euq dawq-anr taqbyaer. Dawq khoerdeuq nawq-euq nuima-anr paftawf-awr, nawq-euq kawqlanr-anr danq. Nawr garma can ngae, dawq khoerdeuq nawq-anr maeqnaeq laf-awr, nawr yufkhav ngae nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae nawq-anr dawq ja ja cawq taef-a. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhmq yawshaef lof-aer dur-awr, nawq-anr daef-eu daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae. Maqmuiq-eu yaqmiqzaq naeq-aer maqbanq-aer, aqcawq aqma murjur jur gar maqnarhaq ni, nawq-anr maeqlaf tsov laf-euq mae. Arghaer muiq gar maerjuir taqjuir, aqyawf-euq myavnuiv nae taqbi jmrlanr. Mae maqlar-anr kaqmur tiqsiq bif-awr jajuq nya khawf, aqcawq aqma nawq-euq uqkhawr poeq gar taqngaer. Bawkhanr-anr miqdzaq ciq anr-awr, maeqtsoeq maqbi puiv yaq ni cannya mae lor. Nerkhof ni ghae-eu miqdzaq miqjiv khoertav can-awr, aqkuir byanr of maqof larni janrnya mae lor. Khoerlof-aer durni, aqcawq aqma-anr banq-eu tsawrhaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqlaw ir nya-a. Smrkhoeq tiq ghaq khawqmaef maef-awr, caerpyur khoeq gar tsawrhaqzaq maqnoeq doer-a lor. Smrkhoeq khoerghaq binyaef mi nar, siqbymr parbi coeqkhof-eu mirnae, aqyawf kharjav-eu jeq yabi jir gar keuv taef-a. Aqcawq aqma-anr ban-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq gardanr maqtsoeq-aer, yawqha yawqha lavjawf-eu mae. Dawqdoer daq-awr yanar-eu uqtaf, aqyawf tiqyir daq gar taef-a. Myavnav-eu khaqdzerzaq ghaq-euq nuinaf lafpov pov ghaq-euq maqbaw-a. Pyurshuir dov gar maqgeuf mawf-aer, nuima paer gar maqcoeq khof jir coer-a. Ngaqli-or, ngaq nae kharaer-eu jeq juiruiq taq-awq. Pyurshuir jeqhmq taq-eu lof-aer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq jeqhmq taq-awq. Ngaq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr caw tae-awr daef-awq. Nawq-euq myavnuiv-anr maqbi lavtanq ni yanr-eu lof-aer, ngaq nae maeq-eu dawqdeuq maqbi cawv-ir ni yanr-awq. Dawq khoerdeuq nawq-euq lafma-anr paftawf taq-awr, nawq-euq nuima lafkhoer bofanr taq-awq. Yaqsiq tsawrganr-anr nawq-euq dmrma lof-aer shawr-awr, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr nawq-euq cawq laer shawr-awq. Aqcawq aqma hawr-eu khaq-eu yaqmiqzaq deuq-anr nawr buq-ir lawr-ir ni, yaqsiq tsawrganr nawq-anr cawba taef-a. Ngaq-euq nymr larghov yaq-anr smrkanq yawkaq-anr nae khawdov ghae ngae, maqnoeq siqnya lar-euq yaqguq deuq lafkhoer, dawrga ga duidui-eu yaqguq tiq ghaq-anr mawr-euq ma. Lafcoer-anr tsovtaq-euq yaqmiqzaq tiq ghaq-euq nymr dawqpae garma cawcaw-aer aqyawf irluf-eu mae. Uqcif yanrmoq yanrsaeq saeq le-euq mirnae, mawrlar maqmawrlar-aer jav ngae, mae maqlar-euq maeqtsoeq dm-awr, yawhaiq jeq mr-eu laer sharnoeq luf-eu yaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-anr tanqpuq le-eu mae. Myavpyawq pyur duidui lar-awr, shafdawr-eu maqsiq nya-eu, irkanr tiqjawr-iq maqjawr-eu yaqmiqzaq mae. Tiqkhaeq maqtaq ni garma doeni canluf-eu yamawr, tiqkhaeq maqtaq ni laevkawv-anr canluf-eu yamawr, garma garcmr kharngeur gar yawf-awr lof-eu mae. Yaqguq khoerghaq-anr aqyawf byarcuf-awr maeqcur cur-awr, myavpyawq-anr khawtsov taq-awr heulof-aer aernaeq-eu, Iqnan ngar lawr-eu jeq mr-awr, lawrgar saergar dzaeqlar-euq shaqjir jav ma. Teumirnae, nawq-anr povle-euq ma. Ngar nawq-anr mawrmawf-eu shaq-eu ma tawr. Nawr heugar jawrlaw hawr ngaq-ar lawr. Ngaq naeq-aer lar-awq. Irjirtuv mirkhanq-anr janr-euq muiqdui dui-eu khawqdaq ngaq-euq yufyar khoertav khawf dav taq ma. Murlaq, siqnaqmoq, saqloqcir, yawsaw deuq yufyar khoertav byavshaeq taq ma. Oe-awq, uqbya byalar ngae keuvni nuikhanr tiqshir arnyaf khaqmiq sheu-awr tiqdaev yuftaf jawrtav kar-eu. Ngaq-euq khaqdzerzaq irkanr maqjawr-a. Garmanr kaq gar garma dov-ir-euq mae. Aqyawf pyur paer yeur baf-awr dov-ir mae. Lavlo ngae nan maqngeur nar, maqghov lar-a laer aer-eu mae. Dawq nanqjawv ni ngaeq-awr murjur jur-eu lafkhoer, aqyawf tawvler ni shir-eu mae. Lafpeu-anr pafler-eu cirhaq tiq mawr lof-aer, shaqjir saefduq-anr bi canr ghae-eu mawrner lof-aer, maqnyi nafni aqyawf caw tae ghae-euq mae. Aqyawf-euq nuima-anr kavbeuv byoe laf gar maqsiq nya-aer, tanr-anr ir-eu mae. Bawghaq khmr taq-eu gar coeq ur ghae-eu arjir lof-aer, aqyawf-euq uqkhawr deuq lar gar maqsiq nya-a. Khoermirnae, ngaqli-or, ngar aer gar narhaq-awq. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq-anr naqbawr ciqhmr-awq. Khoerlof-aer ghae-eu yaqmiqzaq nae taqbi jurghaq. Aqyawf-euq maeqnan taq caw tae. Aqyawf-aq, khaqdzerzaq ghawqmya ghaq-anr lavcawv-awr, aqyawf baqdanae shir-euq tsawrhaq maqgui jircoer-a. Aqyawf-euq nymr-aq, shir-eu mirkhanq-euq garma pyeuf-awr, shir-eu garma gardawr kanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq miqshawr yoyaq-anr banq-eu jeq-aq, lanrju pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer nuima paer-eu deuq pafler nya mae. Ngaqli-or, nuima lafkhoer ngaq-anr khawtsov taq-awr, ngaq-euq daefjeq daefkawv-anr dzawgeuf-awq. Mae maqlar deuq hawr-eu, khar ghae mawf-eu ghae-eu yaqmiqzaq deuq-aq, shir-eu lanrju-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr tanrjoe lof-aer lof-awr, khaqdzerzaq ghawqmya ghaq-anr lavcawv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, sanqpaq Daqbir-euq garkawv mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Iqbax mrtaq-euq maqja dovni ngar yaftaq ngae, nanqgaq-aer ngoersaef lef-eu ma. Nawq-euq aqlaf ngaq-euq khoertav uqcif nanghanr maqaer, maqcaevler ni kan-awr, jawrlav nancar lawf-eu lof-aer ghaq dawqtawvluf lawfguir-euq nya. Khoernar, ngar ngaq-euq yawlaeq maqpar yaftaq ni ngaq-euq iqbax jadov-euq ma. Iqbax kharmr taq-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jawrdov naeq ma laer ngar aer ngaejawr, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae laer Daqbir aer-eu mae. Daqbir iqbax mr-awr ghawqshaq-aer ghae-eu mae. Noeqpov noeqpar mrni dawq keuvle-euq mae. Teumirnae noeqpov lar-awr noeqpar-euq mae. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 12 yawnyir 1-awr 14-anr hawsher. Sanqpaq Daqbir aqyawf nae iqbax mr yaf taq-euq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-eu mae. Garkawv kof jeq tiqjeq myavnuiv hawgar nae laeq-ir-eu mae. Haw-awr banqmawf mumawf-eu nuima anr-eu ghaq, yawqha-euq nuima lafkhoer yaqmiqzaq khoerghaq-anr banqghaq mughaq-eu mae laer, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 27 hawr-eu 30 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr maqya banq maqya mu-a laer aertaq-euq dawq, nawmaf yagaq ghaq-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq yaqmiqzaq tiq ghaq-anr haw-awr yuftav jawrtav mawf-eu nuima anr nar, nuima lafkhoer yaqmiqzaq khoerghaq-anr banq-eu mu-euq mae. Garkawv siqjeq tiqjeq, khoeqdawr-eu ircuf-aq coerdzaeq-awr, khoeqdzaq-eu kaqmur-aq kuirdzaeq nya laer aer-eu mae. Aqyawf nymr-anr khar le-euq deuq yashir-awr, khar le ur-euq tsawrhaq deuq shir-eu mirkhanq-anr jawrluf-eu garkawv aqyawfmaf maqsiq nya-a. Yawdaef-aer tiq ghaq-iq maqya ghofdov le-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq garkawv khoer siqjeq noeqtaq ma laq. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui-euq myavnuiv heu yayanr mae. Maqmuiq-eu jeq-anr maqhaw-aer, yawmuiq jeq-anr haw-awq. Yeqsur-anr gawf-eu tsawrhaq, saflar paw Yeqsur naeq-aer tiq ghaq taef mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev caev-awq. Tsawrhaq mr-eu iqbax nuideuq dawqtawvluf, yawqha-euq ghawrmawr lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu ghaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr mrbanq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 17 hawr-eu 20-anr hawsher. Nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor. Khoeruqtaf, nawmaf, nawmaf-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yeur caev ghaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Yawqjeq yawq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrdzaeq-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae yamr dzaeq ta. Daefjeq daefkawv, canjeq cankawv, yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, nuima-anr nae dovle-eu mirnae yanr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Nawq-eu nuima lafkhoer maqmuiq-eu nuinoeq nuidur, byaerdzae jir ya-awr, byaerdzae jir ya-awr, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiqghaq jir ghaq gaq-awr, ghawqshaq gaq nuima bi-anr, Yeqsur Kali-eu ghoer gaq-eu jeq. gaq-awq. Miqyaer-euq gar larghoe, tiqghaq tiqghaq gaq-awq. Ghawqshaq gaq nuima bi-anr, Yeqsur Kali-euq ghoergaq-eu jeq tiqbyan ni bi-anr yawq. Miqyaer gar lafkhoer zaqlo nyir lof-aer nanqyuni nuima taq-awr, tiqghaq tiqghaq gaq-awq. Iqbax pyaeq nar, Miqyaer nuima tsaqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle-eu ghawqmyanr maqpar gaq mae. Nawmaf noeqpar nar, aqsaq saq ngae nar, nawq-euq lafkhoer nuinoeq, Miqyaer gar lafkhoer zaqlo nyir lof-aer nanqyuni nuima taq-awr, tiqghaq tiqghaq gaq-awq. Iqbax pyaeq nar, Miqyaer nuima tsaqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle-eu ghawqmyanr maqpar gaq mae. Nawmaf noeqpar nar, aqsaq saq ngae nar, nawq-euq zaqsoer nuinoeq, nawmaf noeqpar nar, aqsaq saq ngae nar, nawq-euq zaqsoer nuinoeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 11, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 11, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 081-366-4364. Hawr-eu 081-0994-6493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.